Rasa untuk setia menghiburkan kita di pagi ini. Semoga habis kita akan rasa terus setia bersama kami di Rampai Pagi. Sehingga ke hujung rancangan pada jam 10 pagi ini nanti. Tapi sebelum Rampai Pagi menutup tirainya, satu segmen wawancara dinantikan ramai berkenaan dengan anugerah Sukarelawan Belia ASEAN Plus bagi kategori organisasi. Jadi kita akan bersama dengan narasumber kita. Sudah pun kita bawa ke studio pada pagi ini. Yang mulia Puan Nur Hafizah binti Haji Rashid. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Apa kabarnya hari ini? Sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Pertama sekali kami ingin mengucapkan setinggi-tinggi tahniah atas pencapaian yang telah diterima. Jadi mungkin untuk pertemuan kita pada awal pagi ini dapat dikongsikan macam mana rasanya menerima anugerah tersebut? First of all, benar-benar in the expected lah. And teruja juga, tapi at the same time macam dapat anugerah ini macam menambah lagi semangat lah untuk membuat lagi banyak perkembangan terutamanya di Brunei ini. Mungkin dapat dijelaskan sedikit, dengan lebih lanjut. Anugerah itu sebenarnya disebabkan apa? So anugerah itu adalah ASEAN Youth Volunteer Award. Saya kurang pasti kalau sebelum ini ada ke Indah, tapi biasanya yang dorangnya dinominate oleh Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan ataupun ikut country punya SOMI, which is Senior Officers of Ministry of Youth. So biasanya dorang akan nominate kira organisation ataupun individual yang memang terlibat dalam sukarelawanan dan yang banyak membuat kerja community work. So dorang di-nominate and then after that dorang disubmit ke ASEAN, then after that they go through the process. Jadi untuk anugerah ni bila sebenarnya diterima dan di mana? So diterima pada 26 hari bulan Ogos di Quang Binh, Vietnam. Jadi ada kinda pemenang-pemenang lain ni juga ataupun Fisher seorang saja? Ada Martin Bolkini dari Tambang BN. So dia memenangi bagi kategori individual untuk negara Brunei Darussalam. Jadi Martin Bolkini, Puan sendiri dua pemenang. Bagaimana pula dengan kita ni juga ingin mengetahui peserta-peserta ataupun juga negara-negara yang lain, apakah juga usaha-usaha mereka hinggakan mereka dibawa untuk bertanding dalam kategori ataupun anugerah-anugerah ini? Sebenarnya waktu kami di sana kan, kami semua rasa macam apa yang kami lakukan ni indah setaraf dengan dorang. Kenapa Pasal tu? dorang kan, kami punya population damit saja 450,000 kan. So dorang punya population ini berjuta. So macam di antara cerita-cerita yang benar-benar mengkagumkan dan membagi sumber inspirasi dengan kami, salah satunya adalah orang dari Vietnam sendiri yang ia pergi all around Vietnam and dia telah membuat lebih daripada 65 sekolah dan dorang punya impact ini bukannya beribu, beratus ribu orang. So it's amazing to see dorang punya impact and how much they have done for their own communities. Banyak impact dorang, banyak dorang punya inisiatif yang dorang buat dalam negara dorang sendiri, dorang buat youth corps, dorang buat volunteerism. And then like macam di our neighbouring country like Malaysia, dorang punya own volunteering union dan so dari sana dorang tengok siapa yang patut dapat and then apa yang kerja dorang buat yang betul-betul, especially after pandemic ni. So during pandemic macam mana dorang punya movement and how they actually make change for the community within the country. Kalau itu yang kita saksikan mengenai dengan negara-negara lain, kegiatan aktif mereka, kami pun mengambil maklum Puan sendiri adalah seorang belia yang berikan aktif di dalam aktiviti volunteerism ataupun sukarelawan di negara Brunei Darussalam ini dan merupakan founder Big Begawan projek ini. Jadi mungkin Puan dapat kongsikan apa latar belakang organisasi yang dikendalikan ketika ini? So Big Begawan project dari dulu kami punya main goal is always to make Brunei big. So the idea belakang making Brunei big ni kan biasanya selalu, I think I've always repeated this story and I find it very interesting. Kan setiap kali kami belayar atau jumpa orang, Brunei is so small. So I always wanted to change people punya perspective of that. Like, Bruneians can be so much bigger and better than that. How can Bruneians be known in a better way? So along the last 7 years, alhamdulillah 7 tahun sudah
kami aktif dengan Big Begawan Project dan alhamdulillah kami punya kejayaan dan kebanyakan kecapaian kami yang telah kami dapat adalah disebabkan oleh orang-orang yang kami work with as a whole. And then we are very, very community focused and we believe in creating impact with everyone together. So di antara projek-projek yang kami lakukan, kami buat banyak dalam memperkembangkan kapasiti orang, kami buat banyak outreach program, kami melakukan banyak charity community projects as well di mana kami membantu orang-orang dari golongan kurang berkemampuan untuk menjana pendapatan yang lebih ataupun try to help them in a way that dorang dapat rely on dorang punya diri sendiri untuk masa hadapan dorang. Baik, kebiasaannya kalau dilihat ya sesuatu itu dinilai bukan hanya setakat dari segi usahanya, tetapi bagaimana to overcome ataupun akan menempuhi cabaran yang mendatang. Mungkin dapat dikongsikan, mungkin ada kaitannya juga ketika COVID-19 melanda di negara Brunei Darussalam. Bagi pihak Big Begawan Project sendiri, apakah usaha yang mungkin ia adalah yang menjadikan punca anugerah tersebut diberikan? Punca sebenarnya kalau kan dicakap kalau sebab itu I think a lot of it has to do with luckily and then also the fact that berapa ramai orang dari masyarakat kita ni sendiri yang indah camam mata if that's the right word I'm saying, yang dorang ni the moment prihatin. So the moment that when we started COVID in March 2020 kan, so kami punya projek ini memang dari dulu we have to be face to face, we have to be physical. So automatically everything shut down. So we had to innovate very quickly and we had to find different things on how we can come together as one to do different things for the community. So dari sana bermulanya banyak kami punya kempen-kempen yang kami telah melakukan. Di antara kempen yang terbesar kami telah buat was of course with collaboration with other organizations juga di Brunei ini, because we also believe tanpa kolaborasi ini kami tidak dapat berjaya. So kami telah membuat kempen Mask for Migrants di mana kami telah membagi sungkup muka kepada pekerja-pekerja asing, and then kami juga telah membuat community mask campaign di mana kami membagi sungkup muka kepada orang yang kurang berkemampuan. Kami juga telah membuat campaign community call out. So call out community campaign was basically kalau orang-orang yang dorang punya income terpotong oleh COVID, so kami cuba membagi dorang supply. So this was before Sukarelawan Belia actually fully formed. So this was like our immediate action lah during the short period of time, and then also one of the bigger ones we did Scrubs for Brunei campaign dengan Farah Health and some other local organizations juga. And then we did quite a number of campaigns for fundraising, especially untuk Kementerian Kesihatan time itu juga. Iya. Kalau dari perkongsian Puan Hafizah sendiri, sebenarnya mencerminkan ya komuniti kita ni yang betul seperti yang dikongsikan, prihatin, indah camah mata. Betul. Tapi juga yang dapat dipelajari di sini, mesti juga ada ketuanya yang mengulukan. Mesti juga ada mereka yang turut guide dan membantu. Dan Big Begawan Project merupakan satu organisasi yang telah memulakan dan membawa beramai-ramai komuniti Brunei. Jadi mungkin dapat dikongsikan sekiranya ada projek-projek terkini yang dijalankan ataupun sedang dijalankan ketika ini. Ya, so sekarang ini now alhamdulillah kita sudah face endemik kan. So kebanyakan projek kami melancarkan balik semula. So contohnya kami ada satu climate change program. So kami adalah strategic partners dengan Step Center dari Kementerian Ministry of Education. So dari sana kami Kementerian Pendidikan, sorry. So dari sana kami buat outreach program ke sekolah-sekolah untuk mengadakan different kinds of workshops untuk belia-belia, and especially excuse me, starting dari grassroots level. So di antaranya adalah climate change and environmental education yang kami lancarkan dengan kami punya partner BLNG dan dengan Zero to Hero workshop yang kami sedang berbuat dengan Baiduri, dan juga pelbagai lagi outreach program yang kami sedang membuat. At the moment also there's also a ASEAN Digital Literacy program yang kami sedang currently
in the process lah of trying to figure out apa dia punya next step dengan Scoop dengan ASEAN Foundation as well untuk membuat satu projek di mana kami dapat membanteras fake information dalam media. So ya antaranya penting untuk kami especially now that the digital world is out there. So this kind of workshops and projects are very important in the near future. And then also insyaAllah in the next few months we are working towards some other community projects. Kalau bagi pihak Big Begawan, kebanyakan projek kami ini selalu menghajut. So the moment we see something, right, like especially yang the charity or community-based ones, usually the ones when we see ada something that we need to work on, automatic kami terus buat. Yeah, so we don't really wait that long. Ya, macam kalau kita kan tanya saya pada masa ini kan, kalau apa kami punya next future ones, I can tell you the projects we're working on. Tapi di antaranya macam kalau yang the charity ones atau terpaksa kita melihat arah kami punya social media. Mungkin dapat dikongsikan media sosialnya yang dapat untuk mengikuti Big Begawan ini di mana? So di Instagram adalah Big BWN Project, BIG BWN Project. And then di Facebook pun sama juga Big BWN Project, BIG BWN Project. Baik, itulah antara jua pengkongsian daripada penerima anugerah sukarelawan belia ASEAN Plus bagi kategori persatuan ya Auda, di mana usaha-usaha mereka ini Indah memerlukan sesuatu atau disuruh. Betul. Bila ada rasanya Indah camah mata, bila adanya sesuatu memerlukan, mereka akan terus bertindak. Tidak ada sebarang imbalan dinantikan. Dan itulah antara mungkin itulah antara punca disebabkan itulah ia akan telah menerima anugerah sukarelawan belia ASEAN Plus bagi kategori persatuan berkenaan. Satu sekali. Suntikan semangat bagi kita semua. Satu suntikan semangat untuk kita semua. Ada satu soalan jadinya baru timbul di minda saya. Kalau sekiranya sesuatu itu tiada imbalannya, apakah alasan ataupun sebab Hafizah untuk melakukan volunteerism ataupun sukarelawan ini? Apa yang mendorong? Apa faktornya yang mendorong itu? Kalau tidak ada imbalan, apa faktornya? Sebenarnya andang dari dulu Indah pulang kami mencari imbalan satu. So it's always been the passion untuk membantu orang. So I think one of the biggest semangat yang mendorong kami untuk continuously ada saja akan dibuat itu is the fact that kami rasa yang kami sebagai manusia, kami patutnya bermanfaat kepada manusia lain. So sayangkan, macam say for example dengan Big Begawan Project itu kami sudah ada kami punya followers, kami sudah ada orang-orang yang memang kami selalu bekerja sama dengan kan, sayang juga kalau ini dipakai. So ada resources itu might as well use it bermanfaat kepada orang lain. So dari dulu from day one the niat has always been to try our best untuk membantu orang lain dan selalu membagi manfaat kepada orang lain. Alhamdulillah. Baik, kita sudah pun berada di penghujung rancangan ya. Jadi kita berikan kesempatan kepada penerima anugerah sukarelawan belia ASEAN Plus bagi kategori persatuan. Berikanlah suntikan semangat kepada belia-belia kita ni yang menyaksikan kita pada hari ini. Silakan. Okay, so first of all saya punya erti kata my first advice would be to selalu jangan putus asa. Macam kebanyakannya orang especially belia-belia sekarang ini selalu rasa yang nada motivation pasal susahkan dapat kerja, and then di antaranya macam Indah dorang tahu kan buat apa. So di sana jangan putus asa, jangan senang give up, selalu membuat diri itu self motivated, tukar mindset dan selalu mencari dorang cakap selalu mencari sumber inspirasi untuk membuat something that can help others, because kita ni sebagai manusia semua ada impact sendiri dan semua ada manfaat diri sendiri juga. So pakai manfaat itu, that is your power. Wah, satu suntikan semangat meremang bulu di dalam wawancaranya. Sabar. Pastinya satu wawancara yang memberikan suntikan semangat bagi belia-belia di luar sana, dan kami di Rampai Pagi pun tidak lupa ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Hafizah Haji Rashid, merupakan seorang penerima anugerah sukarelawan belia ASEAN Plus bagi kategori
persatuan. InsyaAllah kita akan bersua lagi lain kesempatan. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Terima kasih. Sama-sama. Baik, Alhamdulillah. Demikian tadi je Nadira dan juga Audah. Beberapa perbincangan, beberapa informasi, beberapa juga yang dapat kami bawakan kepada Audah. Tempat-tempat menarik, aktiviti-aktiviti menarik. Malah juga suntikan semangat yang berkesempatan kami bawakan bersama narasumber kita pada hari ini. Betul sekali, narasumber kita telah memberikan satu suntikan semangat luar biasa. Di antara salah satu yang dikongsikan dalam saranan beliau adalah untuk belia-belia kita ni berdaya tahan. Dalam bahasa Inggerisnya resilient. Agar belia-belia kita ni indah mudah putus asa tapi mencari apa sahaja caranya untuk lebih bermaju lagi. Baik, ada sekali di sini saya pertemuan kita di hari ini. Kembali lagi di ruangan yang lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.